Sslam n Lmasiḥ fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Leɛnaya, tazmert, tawasa n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Yettubarek ugellid-nneɣ, Yacuwa Maciya, agellid igelliden, ssid n ssyad, i yellan d lǧehd-nneɣ, d tazmert-nneɣ di mkul lweqt, di mkul taswiɛt. Netta i ɣ-iṭṭfen afus, netta i d ameksa-nneɣ, netta i yettɛassan fell-aneɣ, netta i yettɛassan ɣef yegdud-is, yettubarek yisem-is. Amen. Ad cerkeɣ kra n tseddarin seg wawal n Yasuɛ Lmasiḥ yid-wen. D ayen aɣ-isǧehden, d ayen aɣ-d-issakin. Amen. Ad nɣer di Yuḥenna tamezwarut, ixef wis 4, tabrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef wis 4, taseddart tamezwarut. A wid ɛzizen, ḥadret iman-nwen ɣef kra n win a wen-d-yinin heddreɣ s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Lameɛna jerrbet-ten iwakken ad teẓrem ma yella sɣur Sidi Ṛebbi i d-kkan, axaṭer aṭas n lanbeyya n lekdeb i yellan di ddunit. Yuḥenna yettkemmil taseddart tis snat. Ata wamek ara tɛeqlem ma yella yiwen yesɛa Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ n Yahweh, kra n win ad d-icehden belli Yacuwa Maciya, Yasuɛ Lmasiḥ, yusa-d ɣer ddunit s ṣṣifa n umdan, sɣur Sidi Ṛebbi, sɣur Elohim i d-yusa. Voilà. Donc, Yuḥenna, yellan d amceggeɛ n Lmasiḥ, wa yezdeɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, win i d-ɛacen la Pentecôte, neɣ ayen umi neqqar ass n 50, i yellan yiwen si 12 inelmaden i yextar Lmasiḥ. Aɣ-inhu, a wid ɛzizen, ḥadret iman-nwen ɣef kra n win a wen-d-yinin heddreɣ s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, s Ṛṛuḥ n Yillu. Ameɛna jerrbet-ten iwakken ad teẓrem ma yella sɣur Sidi Ṛebbi i d-yekka, axaṭer aṭas n lanbeyya n lekdeb i yellan di ddunit. Ma yella di lweqt-nni n Yuḥenna, llan lanbeyya n lekdeb. Illa ṛṛuḥ nniḍen, l'esprit de séduction, ṛṛuḥ yettɣurrun, ṛṛuḥ n tiḍellelt i d-yewwin linǧil nniḍen, i d-yewwin aselmed nniḍen, i d-yusan s asexreb, s ahuddu. Akken acu ad d-nini di lweqt-agi n wayen nella tura nekni. Ad nḥader iman-nneɣ, ad nɛass iman-nneɣ. Ilaq-aɣ mliḥ ad nmeyyez. Ad nsul, ilaq ad nadi ayen i d-ittekken sɣur Yacuwa Maciya d wayen ur d-nekki ara sɣur-s. Ilaq ad neɛqel. Neḥwaǧ ad d-ldint wallen-nneɣ. Neḥwaǧ ad ldin imeẓẓaɣen-nneɣ n ṛṛuḥ, iwakken ad neɛqel ayen d-ikkan sɣur Ssid-nneɣ d wayen ur d-nekki ara sɣur-s. Ur nettabaɛ ara kan. Ulli ssnent ṣṣut n umeksa-nsent. Ur ttabaɛent ara aberrani. Nekni yellan d arraw n Yacuwa Maciya. Nekni yellan d arraw n Lmasiḥ. Ur nettabaɛ ara menwala. Ur nettḥessis ara i menwala. S tṛumit, sxedmen ameslay yelha mliḥ. Bien-aimés, ne croyez pas à tout esprit. À tout esprit. Voilà. Bien-aimés, ay imeɛzuzen, ur ttamnet ara akk lerwaḥ, neɣ kra n ṛṛuḥ. Mais éprouvez les esprits, s'ils sont d'Elohim, parce que beaucoup de faux prophètes sont venus dans le monde. Aṭas lanbeyya, aṭas lanbeyya n lekdeb i yellan. Lmeɛna-ines wigad n tidet qlilit, mais aṭas n lekdeb i yellan. Nekk aql-aɣ di lweqt wa izad lekdeb. Wa izad, surtout s ttawil-agi n YouTube, Facebook, Zoom, ulac ayen ur nelli ara, qwi serwet. Amek ara neɛqel? Bien sûr, mebla ṛṛuḥ n Lmasiḥ, mebla ṛṛuḥ n Yacuwa, ur nezmir ad neɛqel. Ilaq ad nissin awal n Lmasiḥ, ad ncudd ar Lmasiḥ, ad neɛqel. Axaṭer ṛṛuḥ n Lmasiḥ iheddeṛ ɣef Lmasiḥ. Nezmer ad d-nɣer di Yuḥenna, nruḥ ɣer teqbaylit, ad d-nɣer di Yuḥenna. Linǧil n Yuḥenna, tura nɣer di tebrat n Yuḥenna, ad d-nɣer Linǧil n Yuḥenna. Le même auteur. Yuḥenna d win d-yuran tibratin, d win i d-yuran Linǧil. Deg ixef wis 5, taseddart 39. Lmasiḥ, Yacuwa Maciya, yenna i wat Isṛayil, i lɛulama n ccariɛa, wigad ad d-yettasen iwakken ad t-jerrben, iwakken ad t-sseɣlin. Ini-as tettnadim di tektabin iqedsen, tɣilem ad tafem deg-sent tudert n dayem. Tiktabin-agi d nutenti i d-icehden fell-i. Lmasiḥ a s-iqqar wat Isṛayil, a s-iqqar d akken ad tettnadim di tira. Ad tettnadim di tektabin-agi tesɛam ɣur-wen, tiktabin n Musa, tiktabin n lanbiya. Meɛna tiktabin-agi fell-i d-heddrent. A s-iqqar ad tettnadim deg-s tudert. Tudert-agi ad tettnadim d nekk ara wen-tt-ifken. Amek a s-iqqar aset-d ɣur-i ad tesɛum tudert. Ad tazzalem ar tektabin-nni. Mi tiktabin-nni fell-awen d-heddrent, kunwi ur teɛqilem ara. Arwaḥut ar ɣur-i. Donc ad nwali d akken ṛṛuḥ n Lmasiḥ, neɣ awal n Ṛebbi ad ihedder ɣef Lmasiḥ, ur d-ihedder ɣef wayen nniḍen. Ma nruḥ ar deffir di Linǧil n Yuḥenna, ixef amezwaru, ad nruḥ ar tseddarin, ad nwali acu i yehder, acu i yehder Filibas mi yetbeɛ Lmasiḥ. Ad nwali. Donc Lmasiḥ, azekka-nni, Yacuwa Maciya yeqsed ad iruḥ ɣer tmurt n Jlil, deg ubrid yemmuger-d Filibus. Yenna-yas: "Ddu-d yid-i." Filibus d yiwen n taddart n Bitsayda, anda akken zedɣen Buṭrus d Andryus. Yenna Filibus, syenna Filibus yeẓra-d Natanayel, yenna-yas: "Nufa win ɣef ay d-yehder Musa d ccariɛa. Win akken ɣef ay d-xebbren lanbiya, d Yacuwa, mmi-s n Yusef n taddart n Nazaret." Donc, ad nwali dagi, Filibas irfed-d sin n yismawen neɣ sin n leḥwayeǧ. Ihḍer-d ɣef tektabin n Musa akked tektabin n lanbiya. Lakin hedrent-d ɣef Lmasiḥ, win ɣef ay d-xebbren. Donc, amek ara neɛqel ṛṛuḥ n Lmasiḥ akked ṛṛuḥ d nekk Yasuɛ Lmasiḥ? Ṛṛuḥ n Lmasiḥ ihedder ɣef Lmasiḥ. Ayɣer? Axaṭer awal-is ad ihedder fell-as. Caf ayen nniḍen. Di Linǧil n Yuḥenna toujours 16, ad nwali dakken Lmasiḥ ihḍer-anad, yenna-d ad d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen, ad ihḍer fell-i. Iɛeggen-anad Lmasiḥ. Nekk aṭas n lewṣayat i mazal ad wen-t-id-iniɣ, lameɛna ur s-tezmirem ara. Yuḥenna 16, taseddart 12. Asmi ad d-yas Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-isdu i tidet akken tella. Ayen akk ad wen-d-yini mačči sɣur-s i d-ikka, lameɛna d-imeslay ɣef wayen akk i yesla, yerna ad ken-id-ixebber ɣef wayen ara yeḍrun ar zdat. Ad d-ibeggen tamannagt-iw, axaṭer sɣur-i ad d-yawi ayen akk ara wen-d-iniɣ. Twalam? Ṛṛuḥ n Lmasiḥ ad d-ibeggen tamannagt n Lmasiḥ. Donc, ṛṛuḥ n Lmasiḥ ihedder ɣef Lmasiḥ. Lanbiya-agi n lekdeb ad heddren ɣef yiman-nsen, ad heddren ɣef leqdic-nsen, ad heddren win ara yazlen ɣur-sen, win ara ten-iɛebden nitni. Ameɛna ṛṛuḥ n Lmasiḥ, lanbiya hedren-d ɣef Lmasiḥ akken ad t-id-nwala di Linǧil n Yuḥenna segmi mi d-inṭeq Filibus ar Natanayel. Ini-as: "Nufa win ɣef ay d-ihḍer Musa, ɣef ay d-hedrent tektabin n lanbiya." Donc, ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen, ihḍer-d ɣef Lmasiḥ. Donc, aqeddac yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen, aqeddac ileḥḥun s ṛṛuḥ n Lmasiḥ, ad ihḍer ɣef Lmasiḥ. Ad yawi imdanen ar Lmasiḥ, ar tugdi n Lmasiḥ, ad ɛebden Lmasiḥ, ad ḥemmlen Lmasiḥ, ad cudden ar Lmasiḥ. Ad sqedsen iman-nsen am Lmasiḥ. Ad lḥun di lǧerra n Lmasiḥ. Atah ṛṛuḥ n Lmasiḥ acu ixeddem. D wagi d ṛṛuḥ n Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n Lmasiḥ mačči d tmesxir, tmesxir. Ṛṛuḥ Iqedsen d ṛṛuḥ n tidet, d ṛṛuḥ n tudert, mačči d ṛṛuḥ n lekdeb, mačči d ṛṛuḥ n usxerweḍ. Lanbiya n lekdeb ttawin di lekdeb, ttawin di leɣrur, ttkellixen. Lameɛna ṛṛuḥ n Lmasiḥ yettawi di tidet. Yettawi di tidet. Muqlet acu ɣ-d-yenna Buṭrus. Nekni ad namen ayen yuran sɣur Sidi Ṛebbi, di tektabin i d-ikkan sɣur Sidi Ṛebbi. Cqal lanbiya caren-d ɣef wayen yeɛnan leslak i wen-d-ihegga Sidi Ṛebbi, meyyzen, qelben ad d-afen lawan d wamek ara d-iḍru wayen i d-ixebber ṛṛuḥ n Lmasiḥ yellan deg-sen. Xaṭer ṛṛuḥ-agi n Lmasiḥ i d-ixebbren ɣef wayen ara yenɛetab Lmasiḥ akked tmanegt ara d-yasen deffir leɛtab-agi. Donc, ṛṛuḥ n Lmasiḥ, ay atmaten tiyessetmatin, ihedder ɣef Lmasiḥ. Mačči ma yella ittẓalla yiwen, ad ɣellin yimdanen, safi yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči d annect-a. Ma yella yiwen ad wen-d-ittak tiqaṛiyin n zzit, ad tdehhinem axxam, mačči d wagi i d Lmasiḥ. Neɣ yiwen ad wen-d-ifk numéro de téléphone-ines, sawalet-iyi-d. D wagi d Lmasiḥ. Mačči d wagi d Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n Lmasiḥ iheddeṛ ɣef Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yettawi ɣer Lmasiḥ. Donc, lanbeyya, ṛṛuḥ swayes i d-calen lanbeyya, d ṛṛuḥ-nni i yellan ass-a. D ṛṛuḥ n tidet, d ṛṛuḥ n tudert, iheddeṛ ɣef Lmasiḥ, ur ibeddel ara. Di Lɛehd Aqdim, s ttawil n lanbeyya, ihḍer-d ɣef yiman-is. Ihḍer-d ɣef yiman-is. Donc, ṛṛuḥ n Lmasiḥ yettɛaḍim isem n Lmasiḥ. Ur iheddeṛ ara ɣef wayen nniḍen. Mačči ɣef umdan, mačči, amek i wen-t-id-qqareɣ acḥal n tikkal, mačči ɣef umkan bac ad neɛbed amkan, neɣ amdan, neɣ kra n tteswira, neɣ kra n wayen nniḍen. Meɛna ṛṛuḥ n Lmasiḥ a ɣ-yawi ɣer Lmasiḥ. Natanayel, mi s-ihḍer Filibas, Filibas ihḍer-as, inna-yas: Yacuwa Maciya, nufa-d Yacuwa Maciya, win ɣef ay d-ihḍer Musa akked lanbeyya. Atah nwala belli s ṛṛuḥ n Lmasiḥ i d-caren. Buṭrus di tebrat-ines tamezwarut i yeqqar dakken lanbeyya caren-d ɣef wayen yeɛnan leslak yellan di Lmasiḥ, s wacu? S ṛṛuḥ n Lmasiḥ i d-hedṛen. Icɛaya 53 ihḍer-aneɣ-d s ṛṛuḥ n Lmasiḥ ɣef Lmasiḥ. Ihellilen 22 seg imi n Dawed ihḍer-aneɣ-d ɣef Lmasiḥ. Amek ara neɛtab Lmasiḥ? Musa yura-d aṭas ɣef Lmasiḥ. Fi zimer leslak, aseqdes, iseflawen, ayen akk icudden ar Lmasiḥ. Tamanna d Lmasiḥ, kullec d Lmasiḥ. Ass-agi aṭas i yettabaɛen kan, ad teddun kan mebla ameyyez. Yuḥenna yenna-yaneɣ-d, ad k-iqqar meyyzet lerwaḥ. Ur ttabaɛet ara, ur ttḥessiset ara kra n ṛṛuḥ i awen-d-ihedṛen. Walit, ẓẓallet, d lḥeqq-ik, d lḥeqq-im a weltma ad tẓalleḍ. Ayen d-ikkan sɣur Lmasiḥ, ṛṛuḥ n Yacuwa, ad tqebleḍ, ayen ur d-nekka sɣur ṛṛuḥ n Yacuwa ur tqebbleḍ ara. D lḥeqq-ik, d lḥeqq-im a weltma. Xaṭer Ṛṛuḥ Iqedsen ixebber-d ɛinani belli deg wussan ineggura aṭas i ǧǧen liman. Ayɣer? Ad ten-ɣurren wat sin wudmawen, wid isselmaden lekdeb, wid isselmaden s ṛṛuḥ ameɛfun, s lejnun, s ddhana n lejnun, s l'onction n lekdeb. Ṛṛuḥ Iqedsen ixebber-d ɛinani belli deg wussan ineggura aṭas ara iwexxren ɣef liman di Lmasiḥ, ad tebɛen wid i ten-ittɣurren s uselmed i d-yettasen sɣur lejnun. Aselmed n lejnun. Lanbeyya n lekdeb, izmer ad nxemmem daɣen, ad nxemmem s aselmed. Axaṭer ma din lanbeyya, mačči kan ayen mi yefka-d yiwen nnubuwa. Aselmed, aselmed n lekdeb. Nezmer ad d-nini d nnbi n lekdeb, win yesselmaden lekdeb d nnbi n lekdeb. Parce que ad k-d-ihḍer leḥwayeǧ am akken sɣur Rebbi, lameɛna mačči sɣur Rebbi i d-yekka uselmed-nni. D aselmed n lejnun, d aselmed n leɣrur. Aqeddac Bulus ifka-yas-d ṛṛuḥ n Lmasiḥ axemmim-agi, d akken deg wussan ineggura aṭas i ǧǧen liman, ad ten-ɣurren wat sin wudmawen yettbecciren lekdeb, xaṭer mačči ɣef liman di Lmasiḥ. Ṛṛuḥ n Lmasiḥ a ɣ-yawi ɣer Lmasiḥ, ma ṛṛuḥ n lekdeb a ɣ-isebɛed ɣef Lmasiḥ. I lanbeyya-agi n lekdeb mačči ad d-yas ad inkeṛ Lmasiḥ, ay nnan, hi mačči d Lmasiḥ i d amsellek, neɣ? Bien sûr, yella wayagi. Llan lanbeyya n lekdeb. Mi wigi-agi d lanbeyya n lekdeb, ttasen-d ssexdamen isem n Lmasiḥ. Lmasiḥ yenna-d di Matta 24, aṭas ara d-yasen s yisem-iw. Ad ɣurren même les élus, ad ɣurren même wigad, ad issyi, ad iɣurr même wid yettwaxtaren. Wid yellan d arraw d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Kafayagi i d-yewwi lḥal ay atma ad nmeyyez. Amek ara tɛeqleḍ aqeddac neɣ win ak-d-iheddren, argaz neɣ tameṭṭut ak-d-iheddren, ad twaliḍ amek ara tɛeqleḍ mi yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Amek i wen-d-nniɣ, mačči ma ɣellin yiɛbaden ad ttexbibiḍen yiɛbad, mačči d annect-agi. Lameɛna ma yella ihedder ɣef Lmasiḥ, ma yella yesselmad tidet yellan di Lmasiḥ, yesselmad ɣef tgelda igenwan, yesselmad ɣef ad ncudd ar Lmasiḥ, iselmad ad nḥemmel Lmasiḥ, ad neɛbed Lmasiḥ, iselmad ɣef tuɣalin n Lmasiḥ, iselmad ɣef leqdasa n Lmasiḥ, iselmad ɣef tistin n Lmasiḥ. Iselmad-aɣ i wakken ad nbeddel ɣef ṣṣifa n Lmasiḥ. S abeddel ad nemmet ar yiman-nneɣ. Ittɛeḍim isem n Lmasiḥ, ittarra tamanegt i Lmasiḥ, ittfar i wakken ad d-iban Lmasiḥ, ikennu i wakken ad yali Lmasiḥ. Akken s-yenna Yeḥya Aɣeṭṭas, nekk ad ṣubbeɣ, netta ad yali. Ata win yeččuren d Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeḥya Aɣeṭṭas si tɛebbuḍt n yemma-s yeččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. D Ṛṛuḥ n Lmasiḥ i t-isxedmen. Iheddeṛ tidet, ɣas akken yewweḍ yettwagzem-as uqerru. Ma iheddeṛ tidet zdat Hiṛudus, yenna-yas d leḥram fell-ak. Iheddeṛ ɣef leqdasa n Ṛebbi. Iheddeṛ ɣef tezdeg n Yahweh. Sqa d leḥram fell-ak ad taɣeḍ tameṭṭut n gma-k netta yedder. Yuḥenna akka i s-yenna, Yuḥenna Aɣeṭṭas, akka i s-ihḍer, akka i s-ihḍer i Hiṛudus. Yuɣal Hiṛudus yerra-t ar lḥebs, parce que yenna Hiṛudyad, Hiṛudyad yellan am Jizabel tegzem-as aqerru. Tefka lameṛ ad s-yettwagzem uqerru. Ameɛna Yeḥya Aɣeṭṭas, neɣ Yuḥenna Aɣeṭṭas akken yella di tidet yisem-is, Yuḥenna iheddeṛ s Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer si tɛebbuḍt n yemma-s i yeččuṛ d Ṛṛuḥ Iqedsen. Donc yeččuṛ, iheddeṛ tidet, yunez mi iwala Lmasiḥ iban-d, yenna-yas d lweqt nekk ad ṣubbeɣ netta ad d-iban. Akka tura amek ara tɛeqlem win d tin yeččuṛen d Ṛṛuḥ Iqedsen? Wigad ur nettnadi ara ad sen-wten afus imdanen, wigad yettagin ad sen-wten afus imdanen, wigad yettagin ad seǧǧden zdat-s imdanen, wigad yettagin ad cudden ɣur-sen imdanen. Tura warraw lanbeyya n Lmasiḥ, iqeddacen n Lmasiḥ, tqeddacen n Lmasiḥ. Mais ma d wid yettnadin ad ten-cekkren imdanen, ad ten-refden imdanen, ad sen-wten afus imdanen, ad ten-ttcawaren imdanen, ad cudden ɣur-s imdanen, wagi mačči d Lmasiḥ. Aqeddac n Lmasiḥ, ad k-yawi Lmasiḥ. Win yeččuren d ṛṛuḥ n Lmasiḥ, ad k-yini, ur takka, ur takka Lmasiḥ mačči d nekk. Atah izimer n Ṛebbi yettekksen ddnub. Yeḥya Aɣeṭṭas yeswa da Lmasiḥ. Akken Lmasiḥ yenna-d asmi ad d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen, Yacuwa Maciya, yenna-d ad d-ibeggen tamanegt-iw. Halleluya! Ha-tt-a tidet wamek tella, a gma weltma. D imi ɣ-d-yenna Yuḥenna, ḥadret! Ḥadret, ur ttabaɛet ara mkul ṛṛuḥ. Ilaq ad tmeyyzem. Ilaq ad ten-tjerrbem, ad twalim ma d arraw neɣ d yessi-s n Sidi Ṛebbi. Axaṭer s Facebook, s YouTube, ishel. Ishel. Ad d-kecmen s ixxamen, ad kecmen ar twaculin, ishel. Bla ma truḥeḍ keččini, ma nihna ad d-iruḥen ɣur-k s ttawil n tilifun. Ḥader iman-ik a gma, ḥader iman-im a weltma. Ur leɛɛeb ara s tudert-ik, ur leɛɛeb ara s tudert-im. Xaṭer aql-aɣ di lewqat ineggura. Ṛṛuḥ Iqedsen ixebber-d ɛinani. Deg ussan ineggura aṭas ay iwexxren ɣef liman di Yacuwa Maciya. Ad tebɛen wid i ten-ittɣurrun s uselmed i d-yettasen sɣur lejnun. Aselmed n lejnun, ad k-yawi ɣer nnger, ad k-yawi ɣer ddnub, ad k-yawi ɣer lekdeb, ad k-yawi ɣer l'idolâtrie, ad tɛebdeḍ iṛebbiten n lekdeb, amdan, cci, ddunit. Ad k-iǧǧ di ddnub, ad k-iǧǧ di tkelwa, ad k-iǧǧ di leḥzen, ad k-iǧǧ di liḥala i deg telliḍ, ulac abeddel, ulac asirem, ulac leslak. Meɛna, ayen i d-ittekken sɣur Lmasiḥ, Ṛṛuḥ n Lmasiḥ yettarra-d deg-neɣ asirem. Leḥmala n Lmasiḥ teẓẓa deg-neɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen. Liman s Ṛṛuḥ Iqedsen i d-yettas. Ṛṛuḥ Lqudus yettawi-d deg-neɣ lfakya n Lmasiḥ ad d-tban deg-neɣ. Leḥnana, liman, ṣṣber, lhu, aqeṭṭeb n tnefsit, ṣṣber. Wigad-agi irkelli ad d-ittawi lferḥ, asirem. Iwacu ixeddem Ṛṛuḥ Iqedsen deg-neɣ? Ṛṛuḥ Iqedsen a ɣ-ittawi ar tlelli, mačči ar tkelwa. Ṛṛuḥ Iqedsen a ɣ-ittawi ad ncudd ar Lmasiḥ, bien sûr, nili d aklan n Lmasiḥ, mačči d aklan n yemdanen, a ɣ-kunṭrulin imdanen. Donc, qqimet ay atma tiyessetmatin, yal yiwen deg-wen, yal yiwet. Qqim ar iḍarren n Lmasiḥ, cudd ar Lmasiḥ, nadi ɣef Lmasiḥ, enracine-toi en Christ. Reṣṣi di Lmasiḥ, ntu di Lmasiḥ, ẓẓu iman-ik di Lmasiḥ. Eǧǧ iman-ik ad tefkeḍ iẓuran di Lmasiḥ. Am ttejra-nni ẓẓan rrif n terga. S leqraya n wawal-is, s tẓallit. Ẓẓal ayen akk ur d-nekki ara sɣur Lmasiḥ. Ayen akk ur nettɛeḍḍim isem n Lmasiḥ i tudert-ik, i tudert-im ad yeḥbes. Yal rrafqa, yal ayen ad tettwaliḍ, ad tselleḍ, in-as a Lmasiḥ, Ama ayen ur d-nekki sɣur-k xḍiɣ-t. Ayen ur d-nekki sɣur-k, Yahweh, xḍiɣ-t. Ayen ur nettɛeḍḍim ara isem-ik, xḍiɣ-t. Ṛṛuḥ-ik iqedsen i bɣiɣ a Lmasiḥ ad ixdem deg-i. Ṛṛuḥ n tidet, ṛṛuḥ n tudert i bɣiɣ ad ixdem deg-i. Xaṭer illa ṛṛuḥ nniḍen ay atmaten. Illa ṛṛuḥ nniḍen, akken i ɣ-t-id-yenna Bulus. Illa ṛṛuḥ nniḍen. Illa ṛṛuḥ nniḍen. Ṛṛuḥ nniḍen yettawi-d asexreb, yettawi-d ahuddu, yettawi-d lmut. Muqlet acu i ɣ-d-yenna Bulus si tebrat i wat Kurintus. Iqa ugadeɣ ad twexxrem, ad wen-sxerben ixemmimen-nwen, ad tettixrem i nniya d ṣṣfa-nwen di Lmasiḥ, ad teḍru yid-wen am Ḥewwa i yexdeɛ uzrem s tḥila-ines. Twalaḍ? Azrem ixeddeɛ s tḥila-ines, cciṭan. Amek armi tḥessem i wid i wen-ibeccren Yacuwa nniḍen, ur nelli d win akken i wen-nbeccer nekni? Amek i tqeblem Ṛṛuḥ Iqedsen nniḍen, ur nelli d win akken i swis i testeṛḥbem di tazwara? Neɣ lexbar n lxir nniḍen ixulfen win akken i wen-nbeccer? Yeqqar akken walaɣ, ṛṛusul-nni tḥesbem d imeqqranen, ur yifen deg wacemma. Ṛṛusul-agi, après zdat yettkemmil Bulus, yeqqar d ṛṛusul n lekdeb. Yeqqar d ṛṛusul n lekdeb. Yeqqar, walit kan ay atmaten. Yeqqar, annect-agi mačči d ayen yessewhamen, imi ula d cciṭan yezmer ad yerr iman-is d lmelk yettfeǧǧiǧen am tafat. Ihi daɣen mačči d ayen yessewhamen ma yella iqeddacen-is ttarran iman-nsen d iqeddacen n ubrid n lḥeqq, lameɛna taggara-nsen ad tili akken i llan lecɣal-nsen. Voilà. Imdanen-agi d ṛṛusul n lekdeb, d ixeddaɛen, ttarran iman-nsen d imceggɛen n Lmasiḥ. Ta, mačči nekk i t-id-yennan. Imdanen-agi d ṛṛusul n lekdeb, lanbiya n lekdeb, ṛṛusul n lekdeb. Dima k-yeqqar Yuḥenna, walit, jerrbet-ten, ad twalim ma sɣur Yasuɛ Lmasiḥ i d-kkan neɣ ala. Donc, ṛṛuḥ nniḍen, akka i ɣ-t-id-yenna yiwsawen-agi. Tḥessem i wid i wen-ibeccren Yacuwa nniḍen, ur nelli d win akken i wen-nbeccer. Amek armi tqeblem Ṛṛuḥ Iqedsen, ur nelli d win akken i swis testeṛḥbem di tazwara, neɣ lexbar n lxir nniḍen ixulfen win akken i wen-nbeccer? Axaṭer imdanen-agi heddren, imdanen-agi, iqeddacen-agi n lekdeb heddren s yisem n Yacuwa. Meɛna mačči d Yacuwa-nni yeddren. Ssexdamen-t kan wakken ad ffren, mi deffir d ṛṛuḥ nniḍen. Ttaddren-d Ṛṛuḥ Iqedsen, lameɛna deffir lerwaḥ n lekdeb i yellan. Ttaddren-d Linǧil neɣ lexbar n lxir, lameɛna deffir lexbar n lmut, lexbar n ccer i yellan. Yasuɛ Lmasiḥ a ɣ-iṭṭef afus, a wen-iṭṭef afus, a ɣ-iṭṭef afus akken ma nella, i wakken ur nɣelli ara di tḥila n uɛdaw. Ken-ibarek Yillu, qqimet di lehna.